आज मैंने फिर से अपने जीवन में से एक का इंतजार किया। लोग क्यों रहते हैं? कोई अर्थ नहीं है। हालांकि जो लोग थोड़े समय में जीते हैं वे सख्त रूप से जी रहे हैं, चमक रहे हैं और मर रहे हैं जैसे कि वे जीने की जल्दी में थे। जैसे ही मैं इस बारे में सोच रहा था वह दिखाई दिया। क्या तुम भी बारिश से बच रहे हो? छाता भूल गए? चलो ये लो। मुझे छाते की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं मौत के कगार पर हूँ। साथ चलें? मैंने इसके बारे में नहीं सुना है। मैं मृत्यु का देवता हूँ। आपको एक साथ नहीं होना चाहिए। मौत का कारण सिर्फ मृत्यु देवी नहीं, और फिर बस बारिश में भीगी लड़की को छोड़ना नहीं चाहता था। तुम कौन हो? मुझे पहली बार किसी से प्यार हुआ था। और मैंने उसे उसी बरसात के दिन खो दिया जिस दिन मैं उससे मिला था। अरे स्टेला, सुन रही हो? स्टेला? हाँ, मैं सुन रहा हूँ दुबला। मैंने इसे कई बार कहा है, लेकिन मैं लोगों की आत्माओं का शिकार नहीं करना चाहता क्योंकि मुझे यह पसंद है। आपको जीवन के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है ना? अभी के जीवन काल से जीना ठीक है, पर इतने मनुष्यों का यहाँ होना दुर्लभ है। आत्मा का न मुरझाना कोई हानि नहीं। मैंने तय किया है कि केवल वही लोग जो मर रहे हैं, जो खुद मरना चाहते हैं, या केवल वही लोग जो अंधेरे में मुझ पर हमला कर सकते हैं, वे ही पर्याप्त हैं। वे हताश होकर जी रहे हैं। स्टेला, तुम बदल गई हो, समझ गई। मैं दोस्तों को नाराज नहीं करना चाहती। फिर मनुष्यों की बस्ती में क्यों आई? यहाँ मृत्यु की गंध भी नहीं है। मैंने यह नहीं कहा कि मैं इस दुनिया के पतन के कारण का पता लगाने आया था। हमें आपको देखे हुए काफी समय हो गया है, इसलिए आप मेरा अनुसरण करना चाहते थे, है ना? हाँ, सही कहा। खाली समय में मनुष्यों की बातें सुनने आई थी। अजीब था। दिखने में तो हम मनुष्यों जैसे ही हैं। तो डांट क्या पड़ी? पर एक बूढ़े ने अजीब बात कही। मृतकों से मिलने की घाटी है। मृतक से मिलने वाला मृत्यु देवता छोड़ गायब हो जाता है। सच हो तो जानना चाहूंगी।
लोग मिटने पर भी मृतक से मिलना चाहते हैं। मूर्खता है, शायद गहरी भावना वाले इंसान नहीं है। मृत्यु देवता के जीवित होने की कहानी में भी कोई दिलचस्पी नहीं। एक पल रोचक लगा, पर फिर लगा कोई फर्क नहीं पड़ता। जब मैं अपने दोस्तों के साथ समय बिता रहा था तो मैं मदद नहीं कर सका, लेकिन महसूस किया कि ऐसी घाटी थी। और एक रात मैं लिन के साथ शहर में एक सराय में रहा, और जब मैंने शहर छोड़ दिया तो मैंने उससे कहा कि वह मनुष्यों पर हमला न करे। और फिर मैंने अपने दोस्त को देखा और अफवाहों की घाटी की ओर बढ़ गया जिसके बारे में मैं चिंतित था। धुंधली घाटी अतीत के दुख को धारण करने के लिए लग रहा था। हर बार जब ठंडी हवा चलती थी तो मेरे नीले बाल हिलते थे और मेरे दिल की गहराई में गहरी चिंता एक पल के लिए हिल जाती थी। क्या मैं वाकई उससे मिल पाऊंगा? यह सवाल मेरे दिमाग में घूमता रहा। अफवाहें सुनकर यहाँ आना कैसी बात है? मैं सच में मौत का देवता बन गया हूँ? दोस्तों को याद करते ही कोहरा छंट गया। यहाँ क्या कोहरा? इतना है तो एक बोतल भर लें। क्या यह आत्मा या कब्रिस्तान है? मैं स्टेला हूँ। याद नहीं है क्या? कब्रिस्तान। क्या तुम्हारा नाम रेन है? मुझे कुछ याद नहीं। क्या तुम मुझे जानती हो? अच्छा, ठीक है। आत्मा, पर क्या तुम वही हो जिसे मैं जानता हूँ? ठीक है, पर मैं भी जानना चाहता हूँ कि मैं कौन हूँ। क्या यह ठीक है? वह आवाज मुसीबत में भौहें सिकोड़ना। मौत के देवता की भावना कहती है वह प्रिय है। वह उसी रूप में था जब मरा था। इसलिए इस घाटी की भयावहता लगी। चलो साथ में याद करते हैं। उसने डरते डरते मेरा हाथ थामा। खोई गर्मी पाने हम फिर चलने लगे। Once again, I waited for one of my lives today. Why do people live? There's probably no meaning to it all. Yet, those with short lives live desperately, shine brightly, and then die as if rushing through life. As I pondered this, he appeared. Are you caught in the rain too? Forgot your umbrella? We're in the same boat. I don't need an umbrella, as I'm already close to death. Why don't you use this? Oh, you weren't listening? I am death itself. We shouldn't be together. It's not just about dying or having life taken by death's maiden. Besides, I simply didn't want to leave a girl soaked in the rain. And for the first time, I fell in love. I lost him on a rainy day, just like when we met.
失ったばかりだろう君がいるのも偶然出会うものは皆失うけどそれでも世界は回るから失うものはみんな素敵だけどもうみんなばかり先に行ってしまうのさよならHey, Stella, you listening? Stella. I'm listening, Lean. I've said it often, but I don't hunt souls for fun. Besides, you're not troubled by your lifespan, are you? Sure, I can live fine with my current lifespan, but it's rare to find so many humans in one place. Isn't it a waste if souls don't wither when they're supposed to? I only approach those dying, seeking death, or foolishly challenging me. Even they are living their lives to the fullest. You've really changed, Stella. I get it. I don't want to do things that might make my friends dislike me. So why'd you come to the human world? It's not like you smell easy prey. I never said I came to investigate this world's decline. You just tagged along because we hadn't met in a while, right? That's right. I was just bored and decided to listen in on humans. Pretty unusual for me. At first glance, we don't look that different from humans. So, did you get scolded? But I heard a strange story from an old man. There's a valley where you can meet the dead again. They say anyone who meets the dead vanishes into light. I want to see if it's like the souls we used to reap. It's stupid how people still want to meet the dead, even if it means disappearing themselves. It must mean these humans have strong attachments. No one cared that much when death gods were around. It sounded interesting for a moment, but I decided it doesn't matter. While with friends, I couldn't help but wonder about that valley. Then one night, I stayed at a city inn with Lean, warned him not to attack humans, saw him off, and headed to the rumored valley. The misty valley seemed to cradle past sorrows. Each cold gust stirred my blue hair and the unease in my heart. Will I really be able to meet him? That question kept spinning in my mind. I can't believe I came here just on human rumors. As a god of death, I'm truly a strange one. As I recalled my few friends, the fog before me cleared. What's this fog? With this much, one bottle should be enough, right? Is this a spirit? A cemetery?
Who are you? I'm Stella. Don't you remember? Cemetery. Your name's Rain? Sorry, I can't remember anything. Oh, I see. Do you know me? Spirit, I still can't trust you're the one I knew. Convenient story, but I want to know who I am too. Is that okay? That voice, that frown when troubled. My death god senses tell me you're my beloved. You're here, looking just as you did when you died. That's why I felt this valley's horror. Then let's remember together. He timidly took my hand. To regain what we lost, we began to walk again. "私の胸に生き続ける」「いつかの